Aujourd'hui, je vous débriefe mes tests de la Freewing Nitro by Airrush et Starboard et son tissu innovant Ultra PE Ukipa qui en fait probablement une, si ce n'est la wing la plus légère du marché. Salut les copains et bienvenue sur la Watersport Zone, la chaîne des conseils et analyses sur les watersports. Aujourd'hui, je vais vous parler d'une wing réalisée en co-branding par Starboard et Airrush, la Freewing Nitro que j'ai testée en 4 mètres. Avant de passer au test sur l'eau, voyons ce que cette wing a de particulier. C'est le descriptif produit. La spécificité principale de cette Freewing Nitro est l'utilisation du tissu Ultra PE Ukipa sur toutes les parties gonflées ainsi que sur les coutures radiales. Pour être précis, le tissu c'est même du Ultra High Molecular Weight polyéthylène. D'après les renseignements que j'ai pris, c'est une fibre ultra solide et légère qui résiste super bien aux UV, à l'abrasion et à la déchirure et qui est en plus hydrophobe. Annoncé 10 fois plus solide que le Dacron mais aussi 25% plus léger, ce tissu permet de gonfler les boudins à une pression plus élevée et donc de réduire leur diamètre pour obtenir une rigidité satisfaisante. En effet, sur le test et conformément aux recommandations qui m'avaient été données, j'ai gonflé la wing à 11 ou 12 PSI et bonne nouvelle, elle n'a pas éclaté. Non, sans blague, c'était nickel. Au niveau du poids, j'ai pesé la Nitro 4 mètres à 1,7 kg, ce qui est super léger et a priori la wing la plus légère que j'ai jamais eue dans les bras. Au niveau de l'assemblage, on est sur une coupe radiale, mais en fait elle est inversée dans le sens où le point de rencontre des coutures se fait au niveau de la latte et non de l'oreille comme sur d'autres modèles. A noter, les coutures sont renforcées de fibres Ultra PE également pour mieux supporter les charges. Au niveau du profil, on a un creux réparti sur l'ensemble de la largeur de la latte sur cette wing, assez compacte, dont j'ai mesuré l'envergure à 291 cm et la corde à 180 cm. Pour finir, cette Nitro, construite avec soin, est équipée de 2 poignées souples, d'une valve de dégonflage rapide ainsi que d'un leash avec émerillon. Elle existe avec et sans fenêtre, au choix, même si la marque recommande plutôt la version sans fenêtre, plus légère, et 4 surfaces sont proposées, 3, 4, 5 et 6 mètres carrés. En termes de prix, on est sur un positionnement très haut de gamme en raison du tissu Ukipa. Ça commence donc à 1249 € en 3 mètres et on est à 1589 € pour une 5 mètres. Passons au test sur l'eau en commençant comme d'habitude par les points forts que j'ai appréciés. D'entrée de jeu, quand on part sur l'eau avec la Nitro, ce qui marque vraiment l'esprit, c'est la légèreté dans les bras. Bien rigide, ce n'est pas une tôle ou une barre à mine ressenti, au contraire, ça travaille assez bien, ça reste nerveux et surtout on a une plume au bout des doigts. Les poignées en sangle sont super bien tendues et permettent une prise ferme et bien précise que j'ai aussi bien apprécié. La Nitro propose un super appui et une excellente puissance pour se lancer sans se montrer technique. La puissance est facile à trouver et la plage basse est top. C'est une aile nerveuse mais pas inconfortable. Si on la borde bien, elle délivre des performances pointues qui permettent d'aller vite. Avec son profil un peu reculé, la Nitro se neutralise immédiatement lorsqu'on l'ouvre, ne serait-ce qu'un peu. La tenue dans le vent fort reste bonne grâce à une structure à la déformation limitée, mais il faut rester bordé. La plage d'utilisation est donc très satisfaisante. En saut, la Nitro fonctionne vraiment bien, elle renvoie bien l'énergie au moment du pop, puis porte carrément bien en l'air. C'est l'avantage d'une structure avec peu de déformation. En free fly, la Nitro, elle se fait littéralement oublier. Hyper légère, hyper neutre, elle semble ne plus offrir de prise au vent et on la sent quasiment pas au bout du bras. Sa stabilité est également très bonne alors qu'elle a très peu d'inertie dans les virages et qu'elle offre donc un contrôle de tous les instants. C'est vraiment super agréable dans cette phase de navigation. Enfin, petit mot au niveau du tissu Ukipa, il se montre facile à plier et ne semble pas marquer ou demander d'attention particulière comme ça peut être le cas par exemple avec l'Alula qui présente un enduit un peu différent et en fait l'Alula c'est un tissu qui me semble en tout cas un petit peu plus cassant que l'Ukipa qui est plus souple comme ça en manipulation. Maintenant, si on doit parler des points faibles. Alors, la Nitro, aussi stable soit-elle, avec son profil qui se neutralise super bien et instantanément, ce qui est top, eh bien, le principal aspect qui m'a un petit peu gêné, c'est qu'elle demande d'être bordée à fond pour être propulsive, notamment auprès et dans le vent fort. À ce moment-là, elle exerce du coup une traction latérale à travers la main arrière. Donc de ce point de vue,
et ben, du coup elle est un petit peu plus physique que les modèles à traction vers l'avant. C'est pas non plus extrême, on en a vu pire dans ce type de comportement là sur les générations précédentes, et au moins le bon côté des choses, c'est que dans la plage basse on sait où et comment trouver la patate pour se lancer ou relancer. Par ailleurs, toujours dans ce qu'on pourrait appeler des points faibles, la poignée avant elle est hyper reculée sur le boudin, ce qui la rend parfois moins évidente à attraper au démarrage, voire à réattraper après une séquence de free fly. Après, ça c'est aussi une question d'habitude. Et au final, ces deux points faibles, quelque part, ils se rejoignent, puisqu'on voit qu'on a une wing avec un profil peut-être un peu plus reculé que d'autres. Du coup, bah, pour s'adapter à ça, il faut des poignées plus reculées, et tout ça, il me semble que ça se tient. Pour finir sur les petits bémols, j'ai aussi noté du flappement dans le SPI au-dessus de la latte, et notamment du coup dans les conditions sur toilette. C'est donc l'heure maintenant du bilan. Et pour conclure cette Freewing Nitro, ben franchement ce que j'en retiens principalement c'est son poids plume et sa neutralité en free fly qui la place parmi les références en termes de liberté dans ses phases de surf aile neutre. C'est certainement l'une des meilleures ailes de free fly actuelles. Et cette valeur ajoutée peut compenser un petit peu le surplus à la caisse, car effectivement, là ça commence à faire une somme. Mais si la résistance du tissu Ukipa se confirme bien dans le temps, ça peut aussi jouer dans son sens. Sinon, de manière générale, cette Nitro c'est une très bonne wing, avec une bonne plage basse, qui se tient bien dans le vent fort si on arrive à border. Pour les sauts, c'est vraiment une machine, et sa faible envergure la rend aussi maniable en rotation. Bref, on est sur une bonne wing, très haut de gamme. Alors elle va être plus typée wave, downwind, freestyle que freeride. Donc elle s'adresse plutôt à des experts qu'à des débutants, ou en tout cas à des riders confirmés qui savent déjà ce qu'ils cherchent et qui veulent par exemple sauter et faire du free fly, en gros naviguer plus ou moins en vague. Il faut aussi lui accorder qu'elle apporte une valeur ajoutée avec son tissu Ukipa qui est innovant pour sa légèreté, sa rigidité et sa résistance. Sur ce coup-là, Airush a aussi le mérite de prendre une voie, de chercher à innover et de ne pas suivre les autres marques et d'apporter sa propre solution. Et je trouve ça aussi très louable et il me semble du coup que ce tissu Ukipa en plus il a des atouts dans sa manche pour s'installer et se développer sur d'autres produits. Avant de partir, n'hésitez pas à laisser un commentaire, un like ou à vous abonner si le contenu vous a plu. Je vous mets aussi des vidéos en lien qui pourraient vous intéresser sur les écrans de fin de vidéo. Et pour ceux qui veulent en savoir plus, suivez les tests en cours. Je suis aussi sur Instagram, donc n'hésitez pas à me suivre. Un nouveau test de wing arrive dès la semaine prochaine, alors restez connectés. Je vous dis à samedi pour une prochaine vidéo, si on ne se voit pas d'ici là à la plage. Bye bye!